Аԥсны аҳәынҭқарра иаҵанакуа амшынтә ҳәаа рыхьчоит Урыстәыла ахаҭарнакцәа. Дара дҵас ирымоуп аҳәаа еилазго аӷбақәеи анышьқәеи раанкылара. Иара убасгьы аԥсыӡкразы амшын ихыло аӷба маҷқәеи анышьқәеи зырныҟәо азин рымоу-ирымаму аилкаара. Иахьа шьыжьнаҵы ас еиԥш агәаҭарақәа рымҩаԥгара иалагеит Урыстәылатәи амшынтә ҳәаа ахьчаҩцәа. Хаҭала дара игәарҭон аҟәаразааигәара анышьқәа рыла аԥсыӡ зкуаз ауаа. В принципе, стандартные нарушения — это отсутствие жилета, не в надлежащем виде находятся плавсредства. В основном это, и практически каждый раз одно и то же мы это им объясняем, пытаемся как-то довести до людей, что это в их же интересах. Урыстәылатәи амшынтә ҳәаа ахьчаҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргон Аҟәатәи асқьала инаркны Афон ҿыцынӡа. Аԥсыӡ зкуаз зегь шамахамзар уи азин рызҭо ашәҟәқәа рыла еиқәыршәан. Амшынтә ҳәаа ахьчаҩцәа ирҳәеит ас еиԥш агәаҭарақәа лассы-лассы ишымҩаԥыргало. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.